Минек марто бажась самс Олеся Клементьева, те эрзянь од тейтерь, кона эри Орданьбуень Низовка велесэ. Ансяк сон эзь саво ды ялатеке кучсь покш поздоровт тынк туртов ды мерсь ловномс сонзэ вейке сёрмадовксонзо. Лемезэ Мон тол. Олеся Клементьева. Дрига Ваня таго юты веле куншкава. Сонсь верьга вайгельть ранги мора. Морамо пек а маштыяк, ансяк ялатеке снартни. Весементь, мезе понги тензэ сельме икелев, морасазо, нама, рифмавтомояк, ки соды тосо мезе моры, пачкодсь вишка сэдентень. Ваны, Шабрань кудазоравась пулты пиресэ модамарень текст. Нетькст модамарень таргамодо мейле. Неизе Ваня толонть ды ушодсь од моро. Мон тол, мон тол. Пачкодсь кудов, апак кайсе, эцесь каштлангс ды моразевсь. Мон тол, мон тол, мон тол. Наталь козейказо те шкане шлиль киякст. Тевензэ прядомс кунсолось, кода кудазорось мирдезэ моры, пильгензэ потолокс чави. Мейле лиссь, ёрвалдызе шлямо нуланть ды совась ведранзо марто кудос. Ваня таго гаркстась каршозонзо. Марят, Наталь? Мон тол! Мон тол! Мон тол! Наталь саизе ведранть ды кода жойкадизе кельме ведьсэ каштлангсо морыцянть, а мон ведь! Кодак цярадизе кенкшенть ды ношкстась ушов. Кудазоронть сеске ютась сэредьксэзэ. Истямо тев сон видьстэ меремс эзь учне. Мейле кувать эзь марсеве морсемеде. Вана истят тевть, ялгат. Сюкпря!